Daux gaux weic jiu-baang. Weic naaiv yie gueic njiec Zaangc Diex nyei nza'hmien, yiem tin-dorngh caux yiem baamh gen, maiv gunv haaix fingx, haaix nyungc mienh gorngv Diex wuov joux waac, se yiem Zaangc Diex wuov joux cuotv daaih. Yie tov Zaangc Diex ei ninh hlo haic nyei domh njang-laangc, longc ninh nyei Singx Lingh ceix qaqv bun meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz henv jiez daaih, yaac tov Giduc weic zuqc meih mbuo sienx ninh, yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Tov bun meih mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh ziangh duqv wuonv nor. Hnangv naaic meih mbuo ziouc maaih qaqv caux yietc zungv sienx nyei mienh haih mengh baeqc Giduc hnamv mienh nyei hnyouv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndoh. Yie tov Zaangc Diex bun meih mbuo mengh baeqc Giduc hnamv meih mbuo ndongc haaix camv, maiv gunv maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv nzengc. Hnangv naaic, maaih dunh yunh nyei Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem buangv meih mbuo nyei hnyouv aqv. Tin-Hungh ei ninh longc ninh nyei domh qaqv yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong, zungv haih zoux gauh camv mbuo haih tov nyei fai hnamv duqv taux nyei. Yie ziouc tov ninh longc Giduc Yesu yiem jiu-baang bun mienh yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Ziouv Tin-Hungh aac, yie gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien daux gaux weic mienh muoz-doic. Tov Ziouv Zaangc Diex ei meih hlo haic nyei domh njang-laangc, longc Ziouv nyei Singx Lingh ceix qaqv bun ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Bangc Ziouv nyei Singx Lingh ceix qaqv bun ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix daux gaux nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun ninh mbuo haih henv jiez daaih. Se gorngv haaix dauh tuix bouc, tov Ziouv nyei Singx Lingh bun ninh mbuo nyei hnyouv lingh wuonh fingv jiez daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Giduc, weic zuqc meih se dongh yie mbuo sienx nyei Ziouv Yesu Giduc, tov Ziouv yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong bun mienh muoz-doic haih hnamv meih yaac hnamv mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun mienh muoz-doic hnamv Ziouv yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh ziangh duqv wuonv nor. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh bun mienh muoz-doic maaih qaqv caux yietc zungv sienx nyei mienh haih mengh baeqc taux Giduc hnamv mienh nyei hnyouv, haih mengh baeqc taux Ziouv Yesu nyei hnyouv, haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei en, hiuv duqv Ziouv hnamv mienh se ndongc haaix jangv, Ziouv nyei hnamv ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, yaac ndongc haaix ndoh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv Singx Lingh zoux gong bun jiu-baang mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix dongh ninh mbuo muangx haiz naaiv deix daux gaux nyei waac. Yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi dongh ninh mbuo muangx nyei mienh muoz. Ih zanc dongh ninh mbuo muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei daux gaux waac, tov Ziouv ceix fuqv ninh mbuo, ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc caux Ziouv Yesu nyei hnamv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndoh. Yie daux gaux tov Zaangc Diex bun ninh mbuo mengh baeqc taux Giduc nyei hnamv. Tin-Hungh biux mengh Ziouv nyei hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc nyei maengc, bun ninh mbuo mengh baeqc taux Ziouv hnamv ninh mbuo ndongc haaix camv. Maiv gunv yie mbuo maiv hiuv duqv nzengc, maiv gunv maiv mengh baeqc, mv baac bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh dunh yunh, ei Ziouv Tin-Hungh nyei fiem-fingx buangv nzengc mienh muoz-doic nyei hnyouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh ei meih longc meih nyei domh qaqv yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong, yiem mienh muoz-doic nyei hnyouv zoux gong, yaac zoux camv jienv mingh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh nyei qaqv tengx mienh muoz-doic haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei en, bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnamv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv longc Giduc Yesu ceix yietc liuz nyei maengc bun taux mouz laanh mienh nyei ziangh maengc, dongh ih hnoi ninh mbuo muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv caux dongh yiem. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo nyei gorn-ndoqv sienx fim wuonv jienv faaux taux maanc gouv maanc doic. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv kaux sienx fim jouh meih, kaux meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen.